Kuki kulai paibasina meehatina hatokpikhrabe Hijam Linthoingambi Thawai nupi macha amada changtuna tera tongbram leikai da leiba Linthongambi yumda lakle haina ngarangdagi tongan social media gi platform singda viral oirakliba ase yumfam yaudaba Wapham ni haina leikhidrabi Linthongambi apokpe Hijam Jayashree na sengdorakle Hiram asigi matangda ngasi leikhidrabi Linthongambi yumda pangthokpa paogi meepham amada Wapham Asi phongdokladuna Hijam Jayashree na hai Lilong Chajing dagi Angang nupi macha ama Linthongambi meehat aduda pendaba henmanbadagi chao-thak haiba yadana leire haiba gi pau ama lakhe Angang adugi manakta chatuna cha-thaknaba amadi Angang adubu kannaba imung manungna honakhe maduda Angang aduna singju janingi haiba Wapham thamnakhe Loinana Linthoingambi yumda chatningi haina Angang aduna hairappadagi puduna lakhibani yum yauraba matung Angang aduna chak chadana leiba aduda nungaitabadagi chak charasi haiduna themlaga chak pijakhe chak chaba loiraba matung ngahak potharaga Angang adu mayumda adumak halankhibani masida miyamna hainariba nupi macha aduda leikhidrabi Linthongambi Thawai Changle Hairiba Wapham Asi Aranba Wapham ni haina Jayashree na macha na phongdokhe Thawai sinungaitadana ai nomata ai matangda ma unaba satkena salubada ma si ta leirambadagi ma masado yang wana soktana leirambadagi aina nang kamai tawbuna khopanu aina tawraga ma se kaptana lawna tawre duga akoi damta sak sarang ta sa si punna ba ma ga tawraga punna sak samina si na tawbadagi aina ma se puraga koi umta sak samina si na puraga laga ma se sak samina re duga lora kanda ma se ma me umda thindopiro na mayam chandana thindopiro